Ada birta kelang rapet aradu ana pansmi aprang sinil hinpen. Ada pimi kadam pajuriglo kardamt. Non ada birta ke than ponji bang nili jitramsa. Asi non birta thipi lang ponik sina. Department of Environment and Forest KCC atumpen sangtikiroi pont royalty ke papat kra ajok pensi. Karbi Longri Sen Supplier Association atumki manghu prong. Bijoy adhikari ahem megacho hogwai cheplanglet. Karbi Longri Primary Teacher Association kapta engdeng ke thom football knockout championship ke patupon. Human Inti Village Development Committee atumpen ke pangthira sai ke klempon. Non buthot birtang tonpen lang ponek sinang. Department of Environment and Forest KCC atumpen sangtikiroi atuma bhat royalty men ke papar crack bupen jokpensi kedamtang jakhong ni pai crepo ajo porpai surke ba por malom manja first se gates along sangtikiroi atraka tum bhat ke ingnam rekom saki atumpen khangdun pringlo Karbilo Thomas Council Forest Saikam atumpen sami ECM meeting long pensil bangsu royalty papat ponji phat order pipon lo te pon sabi Karbi Anglong Sen Supplier Association atum phat ke pachini meket mati pachini pon pede jokpensi manghu prong lo lasila puson menwe ke khangdun pring ke bangke chokchi btha alang li tum pen pachini pon Supplier Association lapuan ka chingrum nang ko the bangke pinung wenili tumagari radak angsong ben order do pamen ben li tumaphan gari bang nang khang yadlo ke khang athe bang order alwateng pulotang te ni tumpan par safety along 200 ladak royalty te kang ning sipulo ene council royalty ateng pulotang te 140 lason sen chonon bangke par safety along si par siam along 200 rupees nahi po ni tumpan asini tumbangke moholdara long pen haladak pen ni tum royalty kwan ma kipi nai pi te kang lo la pen same tum range along made ni tum ofom sitame tum ingthan iglo ofom ni tum totally halda kwan ma payment kipi nai ateng pen ni tum phan suri ni si ofom e pa lo nang enlo ni tum phan asum la shooting men si tum claim bom dam bom la si pinia bangke la pon ni tum agari nang ke khang che bangke ni tum bangke mangulo la sila bangso alo order nang kipi po bangke council ben musimo pen ni tum dak manja range ICF sarang pachini lo angsong mas order nang people la sini tum bangke la so order ateng pen masi follow lo salang tum bang pulo la so ka follow ateng pen jong si ahok lo tang te chok wa phis samini tum bangke immediately alang ni tum bang action and that machine tum bangke pinung vela panarmu chingrum nang kok lo nang hu prong lo ni tum bangke la si la sot order ateng pen pulo te ni tum Karbi Longri Sen Supplier Association ke lada ke komarne akiche ke be aso ave ni tum ada Karbi Longri ariso atum si ka choklem side me thang lada ni tum kaike ini tum akhai aphan ni tum ke lada ke Charlie le lapan ke 2 minute putum da gali ba inut bhai ni ke dolo laya beha bepar ka choklem men ni tum ke piniar nista me ni tum lo Charlie lo tapen ehem iri chitami tum chelang lo tasi laya puthak bangke lapuan royalty tax pinai bang ni tum Karbi Longri Sen Supplier Association in ben bangke ni tum aphan la bangke isi mesen awar sai ni tum phan lage nangching bai nei musin tum bang pulo athe lapuan tax ke ni tum piune athe par safety along yong si 200 pulo tangte par cm along 200 pulo tangte ni tum ke ihuma asang ti long ke 400 cm do inke 400 cm along ke 2000 le ro ngale 10 cm 10 cm le ro 10 cm do 10 cm along pulo tangte tum ke 2000 si pinang kokpo la si ihuma along ata manjaren song sini tum man pining ve ajo por nang khang lo labang sorda nang pilo la sini tum ke illegal ni tum dimapur sitame sangti ko supply gali ni tum long pura ni tum ofom kang thando lai no ofom da ho nai tum media hoya theng ni tum paklang lo la sin tum bang eda ke illegal ben ni tum da ke dam gali pura legalize ni tum claim lo arona teng ben tum claim lo la sila soputhak bang ke tum Karbi Longri council itu ma Karbi Longri autonomous council si ama ke hai phang sami tum choningri lo la bang so order bang ke pravjin pen isi commission abar sai order do order lo bang ni tum nang paklang lo la salang ni tum bang pulo ladak forest secretary bang same pene signature do pulo la si la soteng men mang ladak ne signature ke same seal lagi bang ave ni tum ke thek dam long teng pulo te la xerox copy si xerox copy ni tum nang pilo lalu
eng namrai kom saki tumpen ki ba chini pon na teng lipotang ti labang so order lu labang ki moholdar tum an bang ki chini lapu lapan alang li tum angbong chi than chimu medal lipotang ti an bang ki chini dun dek tidal bon same pinarni si phan magalapu na Karbi Long Sen Supplier Association na tumpen ka chunuri pon na teng pan si labang so sang tiger pon na traki padam pon long pu bon same ka prek ari bang ki choklim nang pu posi ASF monsing ti so phereng ke thinu ning je pon 13 ने जितुला last isi gitu है executive committee Karbi Long Autonomous Council pen keceparai pon son thomo hormu dolo la environment forest long mane first abang ke imposition of relation of full royalty la prang ke CEO la thingpi kam claim tang 1% to mati non bang la 10% pinang po la ek number lo second abang ke imposition of green chest pula hai di per cubic meter long 200 atau outside ke dam mana interstate bang jadi banon Nagaland ba Manipur son ke dam hai sangti la solong si per cubic meter long 200 ke mani realize lang po levy le tax lo nami tuma department में ला sangti chot ma mare arlong में kali kada ko velo laki suppose non jadi arlong Nagaland dam ta Nagaland le so to le arlong hala ta arlong man ta lagi effect busi velo okol lagi sangti phan chot pulam le ke konon isi dolang la bangkala ili tumle non rong theglong la chainsaw machine hai la ke nam sitame ba hatot chibi sitame la kanon ke registration kunang pu mane license na forest department pe mane illegally ki bilong lelo ason thomor mu de normal la association to bang ke peace amendment se thang information of people se nang thang la kali information pipin mane ne tumke la mohalla dungla tumanga already tumanga chini po themala ke government order pulote mohalla dungla already chini po asi la association tum chin de bangla bagal chin de la lama ke telang li tung bang lon ni long mu ni tum so teng ben khang lo masula tum puro pini men men ma ke ni tum chi sik se chidang de masi chin de lo asi nong we san san ban mangala tum nang relax neng gosi so tum ni chingki tham sin tum relax bilo tapen apen bang ke la so a rule so bang ke pura lagu bu mane lan West Karbi Long Jengkha Municipal Board ke parpon angkang Jengkha Police Outpost adung headlong kedu bijoy adhikari ahem kedamtang jakhong ni pai khrepo ani kang sam por pai hinia por malom hemmi ke chu hogwai chiplang dat labang so hemmi ke chu pon ahut samai hemlong ma jokta kabida jokpen si kupi go son pen tong hemmi ke chu pon long lok loni ma jokta patini pon thekridal lo bon sami labang so hemmi ke chu pon along sami cylinder bomb ni ke ingbob lo lapent ipumang ingbob belang adung rai ke dora tom pas mi labang su hemmi ke chu phan ke pa jok dunji phan bori lo bon gas cylinder kang pop dera jok pen si ba ke phiri su ke ko ka jok pen si hema phan pa jok pon ne dal lo adung rai ke dora tom pas mi tong se kot pen fire brigade to hang lo bon sami fire brigade tom pas mi langka lapan ki hamren an pen ki bang khilowing a jok pen si labang su hemmi ke cholong pen sami pa jok pon ne dal lo labangso hemme ke chopon along sabi sok mun cap tangka kereng suri phokap phuri phukok peri angton sami me ke chu hogwai siplang lap lo bijoy adhikari ahe masoro bangke arleng pi pu arleng pi mane nite po haya supi lo ni banga pinu lo mane soke edam jujui lo amat hem ta cylinder angton na sop ta bon te kang esidam lo he kidama bangke mane cici ni de lo lang ta mane ni libang jengkha dam lo jengkha pen bang lo mane bang si than he hala so hem ke me chodet be lo amani li be ko ma hem lo be jalo ma la tuma hem adung dosila te hem si chodet bon be jalo he lang dun lo he ma lang dun pe na ma ni bang je lang dun lo ma poni te po haya su ke hem le ma punchi kuri lo jalo mane la tum hem me chodet ha jat yel he than lo amala kana ko bor pilo che bang lo ang ton cylinder almari sang sok ta tris mundo sang ta pinang ando lo poisa ta apenan hai bang bahera si do ma ti ma poisa na sok non ke ma hedi so ke penon nang pathai boy nang pathai lo pinang ando so ke hai ke bai phan hai 50,000 bag tu bukan nang pathai nang pi hai chupon delo ser rup ang ton anipia gas cylinder anipia ser rup anta chot thai lo hem yok ta ve di so hem jok ta ve den silo karen pen si usumar ke la hai helma ape ari ang ton usumar skoli to na pa uniform akita buhi anta lang ton cholor lo
Karbi Longri Primary Association mani thek pen kapta tumpen spatri pi ponsi kedamtang surine inkore hnia singkan horpensi football pathu spate jai bek pangcheng ponlo lapen peneng surine inkore rapho engdeng ke thom ke chok an bangki borsing ronghang mini stadium along pensi langsomi pi education block atum pensi ingpu ponlo ke chingsi langsomi pi education block lapen ke hawarghat education block atum angbong pensi pathu ponlo kipa thubo mahudan bangki pupu sami ke thek chitai koy joy pensi golni pupu sami thapon si rem ki hai phan sami pati pon thek thedalo lasi kerem hai ki patini pon je phan pusi tai begar chitur pon si hawarghat education block atum pen gol pum pho an thapon lo lapre ki langsomi pi education block atum pen gol chok an thapon si langsomi pi education block atum pen si chipai pon lo lapre ki lumba jung education block apen sami langso education block atum angbong mansi puthot pathu pon thulo Sami langso education block tumang bong pansi pathu ponlo gol hinian tha ponsi chpai pondalo lapen ki hai pondate rang atum ang deng thlabangki langso mipi education block lapen ki sami langso education block tumang bong mansi puthot pathu pon thulo langso mipi education block atum gol pumian tha ponsi chpai pondalo phuluni pen sar honing ti Karbi Longri Abirta peneng pen ladak ingdeng ke thom lo ke patitang peneng pen kapta pen si pini arni bangke nilitum lada borsing ronghang ke pathu aklam long nilitum pini samilang so ka block under sabkapta hawar ke hat so ber ke do ana block pini dak ke padopa ma pini bangke samilang so pen langso mepi pen hawar ke hat So ke pathu ke pini arni si sanchad ma mate yang ko nang tum kaptegan mi sini pathu ban jitu pini det kali sar mo 17 ni ge ronghang block dopo pes kapta andar pen hamren adak dopo la pen ke 19 ni bangke bukajan sab kapta andar an dopo denang le tum pini la so ke pathu ni kane thomando isina le tum ke mang bondo ma hanbang do simela pasan pathu do te ku si kini le pasan ke mang bondo mana le tum nilitum kemang do kok sinilitum la nilitum hala 1 year budget lo nilitum aneng kan bangta la teacher tum awareness mane teacher tum ta fitness do mai ko pia potma ilitum non school long seta ilitum khela dhula usomar phan thanna ko warwas banna ko monon pi hala tum future la tum hala khela dhula pu thak la tum pafrang bonji support thakla ni tum kibi po fan physical fitness apa denang le tum la son hanbang tum men pasan pangcheng bon bom ben bo asala pasan ke mang bondo ma morning si ge ni tum hanbang tum sami paprang bonji ke thila na pathu na hin na to tami bangso ke mang bondo thuma to non kaching thun mi usomar tum phan hedi ni tum la school level men se ni tum la ki pathu lo ni tum la ini tum sport support thaga ni tum importance pe kopi ma mo future hale tum ta la karbiang long pen inut bak player mesen pen mane mo ilitum la state level de international fan ki pathu i our side pen si ilitum than pon na kok lo basi teacher tum ta basi jung sita school long sta than pon bom do ni litum ta awareness ke bang tha de pini samilang so la penang so mi pi block andar se pathu lo pini masi final pa do kon koi kali la so bang kali sa pini first do ladak pini ke haya tum ke mo fuloni studio ma long sinil tum la langhin studio fuloni long sinil tum mane ki bi pon po la the final Lakhai ko era chok durbagri mesi consensi ki parapon kohura along phumen ingti arong arar tum lapen ki phumen ingti village development committee tumpen spatir pi ponsi kohura picnic spot entry gate pen cheng lok phumen ingti arong an ki pangthir asai ki klempon phumen village development committee atumpen ki pangthir ponchot asai ki klempon chot kalisi kohura picnic spot along ki jui kelang adim along pansami bun ki var pahok chu chede je phasbi dustbin sabik ki bipon asai deng pon lapan ki Karbi Longri Tamas Council long non kachari pom atum pen sami phumen ingti rong long sabi kaching thura saimu nang klem pipon bek tha pusi rar tum pen chuning ripon Ang tuman kala ro na tumada kumain ki muhila tumpen mon kira bong digiti soka ke chari pon hai kira long hang sar ladak don mi khai
Bisa kepani bangci. Tang dia alang ni pan tu muhila tumpen. Pini lamthi kecepak lang ji mata kacunu rijun ji tapos kepacini dun ji kacahan ji lapusan tu bahan. Do nilitum da kohora pumening ti soalo chingria group atum abang kandit ke chuning ji ke lalo aprang sia kero pipar pig lo ilitum na da kohora pumening ti arong along ke au ke dam tang an samila son arleng ki thitum ke bang la pen exam manela non la piloma jakhong tarik resir ke ani la son masterning program do ji pu abang ke nilitum ke dam tang aning kampen an same ajulong la lang la so di malong bang ke stame la non abang ke la non tarik resir ke ani jakhong tarik resir ke ani bang ke ilitum kaching honai itu doktor tuliram ronghang alang li ilitum rong along ke bang ji pu program ka julong pen ilitum solo tum taning arong piklo la pen ilitum la bang so pora huta bang ke piloma doktor tuliram ronghang alang li phans tamin ilitum welcome lo la pen alang litum piloma council team CMEM ka do kave alang litum team atum phans tamin welcome lo la sila so hut abang ke lalo nilitum sualo sotum mane akinang ji mata akinang sotnai ke lalo piloma nilitum da kohora pumening tiarong ke nilitum la sonsi picnic spot arai aposin nilitum apang ke development na bang ke akinang sot la bang ke nang pivek nanji la pen nilitum akimang ke la hello la sipini la bang so ke pang ke rasai ke klempon sta nilitum rong pen nilitum committee tum nang pangrum la pen la so ang bong along nilitum alang liwang ji pu pen nilitum ningarong mane nitum pumening tiarong aradatum ningarong kachipi pensen nilitum labang so kapang tirasai ke nilitum klempon lo Mini adap Abirta bangki lan pan sikang ton paniklo. Les morning sambirta le puthot chitang pon chilanang kardom.